Ech soen der csv Merci fir dës Motioun. Si ass wierklech extrem wichteg. Awer mir ginn net mat op de Wee, deen csv hei proposéiert. Mir halen eigentlech déi Propositioune fir relativ geféierlech fir eis Gesellschaft. A mir ginn och vill méi wäit wéi d'Piraten. Hei geet et net drëm, fir ze waarden, datt jiddereen eng Geleeënheet huet, fir sech impfen ze loossen, fir kënnen zwësche verschiddene Leit eng Differenz ze maachen. An ech wëll kuerz an e puer kuerze Wierder erklären, firwat. Dat Éischt ass, de Recht, also déi fundamental Rechter, déi mer an der Verfassung hunn, déi si jo net konditionéiert an déi däerfen net konditionéiert ginn, weder an der Verfassung nach an eisen internationale Mënscherechtskonventiounen, déi mer ratifizéiert hunn, gëtt et Konditioune wéi den Exercice vu Grondrechter. An dat féiere mir net an. Dofir ass dat déi éischt Observatioun. Dat Zweet ass d'Perséinlechkeetsrechter. Et geet hei net per per se ëm de Secret médical, well et si jo net ëmmer Dokteren oder Leit aus deem Beräich, déi solle kontrolléieren, wéi eng medezinesch Informatiounen do musse kontrolléiert ginn. Mee egal wéi e Bierger kann eventuell domadder confrontéiert sinn, datt e medezinesch Informatiounen, confidentiel Informatioune vun engem anere Mënsch soll kontrolléieren. Dat ass jo d'Idee derhannert. Sidd Dir geimpft? Dat ass elo hei d'Fro. Wann net, da sinn domadder Konsequenze verbannen. Dat ass eng medezinesch Informatioun, dat ass e Verstouss géint d'Perséinlechkeetsrechter vun de Leit. Mir wëlle kee glieserne Bierger. An et ass e bësschen och, ech muss dat och de Kollege vun der csv soen, mir hunn nach a schlechter Erënnerung déi Offensiv, déi se gestart hunn, och fir d'Tracing-App hei anzeféieren. Och dat huet vun eiser Säit aus déi selwecht Consideratiounen ervirgeruff, datt och dat e Verstouss ass géint d'Beweegungsfräiheet a géint d'Fräiheet vun de Leit. Also do ass d'CSV haut e bësse Wiederholungstäter. Mir hunn eng aner Approche, mir verdeedegen d'Fräiheet. Dat Drëtt ass, Wee kontrolléiert? Ech wëll just soen, e Polizist. E puer Minutte Gedold. E Polizist, deen däerf net, egal ënner wéi enge Konditiounen, d'Carte d'identité vun engem anere kontrolléieren. Do muss e ganz gutt oppassen, datt en sech u gewësse Rahmenbedingungen hält. Hei kann awer zum Beispill e Wiert e Resultat kucken, e kann dat mat der Identitéit ofgläichen, fir sécher ze sinn, dat dann dat Testresultat oder dat den Impfzertifikat och där Persoun gehéiert, déi e produzéiert. Alles dat si ganz geféierlech Evolutiounen. Ween däerf wat kontrolléieren hei am Land? A schlussendlech ass et e Präzedenzfall. Mir schwätzen haut iwwert de Covid, eng Krankheet, déi e ganz sécher eng geféierlech Krankheet ass, awer et ass nach bei wäitem net déi eenzeg geféierlech Krankheet an et gëtt vill Krankheeten, déi wäit méi geféierlech sinn. An d'Fro stellt sech dann, Wéi wäit ass dat do e Präzedenzfall fir aner Krankheetsbiller oder aner Phänomena, do wou vläicht herno esou de Wonsch opkënnt, dat ze kontrolléieren? Dat wësse mer alles elo nach net. Dat heescht, och an där Hinsicht musse mer oppassen, datt mer net e Präzedenzfall schafen, fir d'Perséinlechkeetsrechter ze kontrolléieren, Grondrechter anzeschränken. An alles dat ass eng geféierlech Démarche an dofir musse mer eise Kollegen der csv mat Bedauere matdeelen, dat mir net op deen do Wee matginn. Voilà. Merci.